Yesu arayifitiye ubuhinga. Nukuri ntugire ubwoba. Haleluya. Bamwe barabiririmbye n'abatabiririmbye, bamwe barabivuga abandi baravyiyumvira. Isi ntiboneka neza iri kwiraje. Ihinduka riba mw'isi rirateye ubwoba, ririhuta gose kandi rigenda ribihinduka ritera ubwoba n'abafise ibigwanishwa bihambaye. Nihinduka ritagira uguhumurizwa na kumwe turetse muri Yesu. Rero imikenyuro y'umwasi irakomeje, mugabo hari inkuru nziza. Muri Yesu hari ibanga ryo kunesha. Isimana visumuziga myimande zose nkikije n'urukundo. Amen. Hajya mu 8 17 18. Ese ashimwe cyane. Muraza gusoma mwe hose kubera ntafise umwanya. Nkunda bankunda kandi abandondera udahumeka bazombona. Itunga n'icubahiro biri iwanje n'ubutunzi buramba bo n'ubugororotsi. Imana ishimwe cyane. Twahejeje kwasoma. Dusoma umurongo wa mbere. Mbega bwenge ntahamagaye nukumenya ntigushize hejuru ijwi ryako. Ku gatwe hejuru iruhande y'inzira mu mayira abiri niho ahagaze. Iruhande y'amarembo nyishikiro ry'igisagara. Mu bikingi by'amarembo nihasemerera cyane ati mwebwe mwabagabo mpamagaye, kandi ijwi ryanje rihamagaye abana b'abantu. Yemwe mwambura bwenge mumenye kwiguranura icarico. Namwe bijuju mugira imitima itahura. Mwumvirize kuko ngira mvuge ibikomeye. Uteranura iminwa kwanje kuvamwe ibibereye, kuko akanwa kanje kagira kavuga ivy'ukuri, kandi kibi n'umuziro mu minwa yanje. Imana ihabwa icubahiro cyane. Amen. Iyo ni bwenge. Muri Kolosayi havuga ngo ni Kristo bwenge bwari bwaragizwe ibanga. Yesu ashimwe cyane. Soma ijambo rimwe mu Musiguzi 9:10 ariko haregeranye. Musiguzi 9:17 kugeza ku 18. Maze ndavuga ntubwenge buruta inkomezi. Yamara rero ubwenge bwa wa mworo bwarakengerewe, n'amajambo yiwe ntibaba bakiyemera. Amajambo y'abanyabwenge avutswe buhoro yumvirizwa kurusha gusemerera k'umuntu w'iremezo ry'ibipfu. Ubwenge buruta ibirwanishwa by'intambara, ariko umunyabyaha umwe adabanganya ibyiza byinshi. Dusimbere mu gice c'10 umurongo w'8. Turasoma twirukanka tweze ku 18. Uwimba icobo azogikorokeramo, kandi umena urugo inzoka izomukomora. Mbega ibi bintu muravyumva gashengera? Uwimba icobo azogikorokeramo, kandi umena urugo inzoka izomukomora. Uwimba amabuye azomukomeretsa, kandi usatura ibiti bimushira mwirinde. Incabiti iyo ipfushe umuntu ntayikarishe, azoba akwiye kongera kw'inkomezi zo gushimika. Ariko ubwenge bugira ikimazi mu kurongora umuntu. Mana ishimwe. Ariko ubwenge bugira ikimazi mu kurongora umuntu. Inzoka yikomoye itaragotwa, uwari kuyigota ntacaba kimazi. Amajambo yo mu kanwa k'umunyabwenge n'ay'igikundiro. Hello barondera ubwenge. Haleluya. Ubute butuma inzu igira ibibonde, kandi ubunebwe bw'amaboko butuma inzu ipfa. Tugejeje aho Imana ishimwe. Rero
muri aya majambo n'ayandi menshi tutaronkeye umwanya Imana idufashe tuzoyabandanya tubonamwo ko ni ukuri atabwenge umuntu aragenda mugabo ameze nk'uwapfuye turakeneye rero ubwo bwenge duhawe niwo muhezagira Imana iduhezagije Imana ihabwe icubahiro cane amen wewe wariko urasengera ibindi kumbure nagira dufate umwanya fata ivyo nyene wariko urasengera fate n'amajambo y'Imana ubwiwe dusengera uyo mwaka iramvuge bonane mwaka mwiza Yesu ashimwe cyane 2022 ndaza kuvuga bonbon tugeze kuri seti cha dusemerera twese bonane amen bon mu kirundi ni byiza turi kumwe bon ni byiza nshimwe ndakwifurije umwaka uza bambe uyu mwaka twakiri uruta uwo wamaze turafise isezerano ryo kuva mu bwiza tuja mu bundi kandi twarabwiye ubutumwa bwiza muri ino ndwi buvuga ngo ntiyagusigarije ibyago atari amahoro icyatumye Imana igusigaza si kugira ubone amagogo utari bwabone ahubwo ni kugira ngo ubone amahirwe utari bwabone ukwiye kubyizera ukabigenderamo mu izina rya Yesu Imana nta byiyumviro bibi dufitiye ahubwo dukwiye kuzakira ibyiyumviro byayo byiza kuko izi ibyiyumviro twiyumvirako yuko ari iby'amahoro atari iby'ibyago niyo yabivuze yaciye ivuga ngo nije uhoraho ndabivuze nta wundi yari ifise irahira yaba yari umwana w'umuntu yari guca ashira ko za ndahiro z'ikirundi muzi ariko ntawe ifise irahira yari irahiye yonyene nije uhoraho ndabivuze amen haleluya inshuro indwi abacuranga baca badufasha babisamiranisha uko bashoboye ashima Imana yatuvuye amatwi Yesu ashimwe cyane abashobora kuvuza impundu muri iryo jambo tukarivuga twese turivuga n'ijwi rirandira niko twatanguye Zaburi umwana yavuze Yesu ashimwe cyane bon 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 bon
karibu